Te enseño a hacer estos chiles rellenos de atún en salsa guajillo cremosita. Quedan muy ricos. Asamos los chiles, asamos jitomate, cebolla, ajos y los molemos con los guajillos, agregamos crema y los sazonamos. Hacemos verduras cocidas con atún y rellenamos los chiles y ponemos todo a cocer. Y listo, así quedan. Acompáñalos con queso Oaxaca. Que lo disfrutes.